Rinting hala Pasir Gudang. Taman Rinting hala Pasir Gudang Ni kereta pun tak lepas ni. Kereta tak lepas dalam ni. Kereta tak lepas dalam ni. Sebelah pun dalam sebelah. Sebelah dah macam laut dah sebelah. Sekejap je hujan, tiba-tiba dibawa banjir pula. Sampai sini banjir. Adalah dalam 2 kaki banjir. Tapi sekejap juga surut nih, rap-rap, jangan lagi hujan. Banjir di kawasan Shah Alam, Aikom Shah Alam, banjir, hujan lebat, banjir. Terbaik ni. Baik. Okey. Ini mata mata okey. Pak biji dah tenggelam depan air konser ni. Jangan lalu depan air konser, jangan lalu daripada sana sampai sana, jangan lalu. Ini sangat tinggi. Sangat tinggi. Depan air konser. Depan air konser. Banjir. Haji Hussein pun banjir. Agak dalam ya. Agak dalam. Rasanya hari ni boleh kot. Nak apa? Kalau nak cuti bagi tahu awal. Makin naik. Keadaan bilik penghuni. Air laju. Sebelah sini agak masih lagi reda. Sebelah kanan habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjir. Nah, banjir ini terjadi dimanapun dan kapanpun, baik di negara-negara yang memiliki curah hujan yang tinggi maupun di negara-negara yang terbilang iklimnya adalah kering. Sebagai contoh misalkan di Mekah ya, pernah beberapa tahun yang lalu terjadi banjir yang mengakibatkan salah satunya adalah Ka'bah itu terendam juga oleh air banjir. Tentu ini adalah suatu pengalaman yang cukup mengherankan ya. Di daerah gurun pasir bisa terjadi banjir, apalagi di Malaysia yang termasuk di dalam kawasan negara yang curah hujannya juga cukup tinggi. Maka Malaysia ini pun tidak luput dari banjir, dan beberapa bulan terakhir sampai dengan bulan
September tahun 2024 ini banjir masih menjadi suatu hal yang biasa di negara tersebut. Cuma yang mengherankan adalah bagaimana banjir ini tidak bisa dikendalikan dengan begitu baik ketika di kota-kota besar yang memiliki saluran-saluran air yang sudah begitu terawat dan terencana dengan matang. Tapi inilah alam ya, tidak bisa diprediksi bagaimana alam bisa menyebabkan banjir yang tidak terduga sama sekali. Walaupun memang fasilitas untuk mengendalikan banjir itu sendiri telah dibuat dan direncanakan dengan cukup matang. Nah, di Malaysia banjir ini memiliki beberapa macam, yaitu ada sekitar 4 macam, yaitu banjir genang, kemudian banjir monsun, banjir pantai, dan banjir kilat. Nah, kalau banjir genang ini kemungkinan adalah setelah hujan, kemudian dia beberapa titik di daratan yang rendah itu akan tergenang oleh air yang tidak mengalir. Nah, pengertian air tidak mengalir ini bisa jadi karena mungkin salurannya tersumbat atau memang salurannya sudah tidak bisa menampung air lagi sehingga air pun tergenang di beberapa titik. Kemudian banjir monsun. Banjir monsun ini diperkirakan juga karena adanya iklim monsun yang kita tahu sendiri bahwa setiap tahun ada iklim monsun di lautan yang menyebabkan banjir di beberapa daratan termasuk di Malaysia. Kemudian ada banjir pantai. Banjir pantai ini adalah biasanya air laut yang menuju ke pantai. Artinya apa? Banjir ini terjadi di kawasan pantai di mana pantai di tempat berpenghuni penduduk itu mengalami kenaikan air laut yang cukup tinggi sehingga wilayah pemukiman penduduk untuk beraktivitas pun terendam oleh banjir pantai. Banjir kilat ini biasa terjadi ketika terjadi hujan yang sangat lebat, kemudian disertai juga dengan gemuruhnya kilat ataupun petir di langit. Ini yang dikatakan dengan banjir kilat, dan pada bulan ini September 2024 banjir kilat paling sering terjadi di wilayah di Malaysia, tidak luput juga di perkotaan. Nah, tren banjir kilat ini sangat meningkat ya, terutama di kawasan kota besar seperti di Kuala Lumpur, Shah Alam, dan Batu Pahat. Nah, sebab banjir tersebut di kota-kota besar akan merugikan dari sisi perekonomian dan juga merugikan dari harta benda yang mengalami kerusakan akibat banjir tersebut. Nah, dari sini kita bisa meninjau dan melihat bahwa kesiapan dari negara Malaysia untuk mengatasi banjir di tahun ini masih jauh dari cukup ya. Sehingga banjir yang terjadi pada tahun ini terjadi di beberapa bulan secara berturut-turut. Tentu ini adalah satu hal yang membuat kita juga merasa kasihan ya dengan peristiwa ataupun kejadian alam seperti ini. Bencana alam seperti ini bisa terjadi di mana saja, termasuk di negara kita sendiri yang bisa terjadi banjir bila mendapati curah hujan yang sangat tinggi dan kita sungai-sungainya atau wilayah-wilayah resapan air tidak siap untuk menampung jumlah air yang datang. Mudah-mudahan ini menjadikan pelajaran buat kita semua bahwa faktor alam itu sudah biasa kalau terjadinya banjir. Tetapi bila faktor manusia penyebab dari banjir tersebut, ini yang harus menjadi perhatian penting bagi kita semua. Karena ini mengancam kehidupan perekonomian di negara masing-masing. Daripada cukup dulu, kita ketemu di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.